네. 보고 편하다. 좀 더 사대. 양호. 내가 사다으로 말이면 어때 거고. 저는 개쁜 사이네. 아이 4번 딱 사요. tahu kan ini. Yang kita berkahan. Để thanh cầu thầu cả. Super kita. Sama aja. Hello guys, nang nabaga hain haite kaisa video ko tal tui phega belai khna muni ko thok te belai khna lajma singjabo norok nai na demo video belai khna nai khanga interest ngai tam ni hinga o jago khorcha buri baik te khorok sala sikla tongoi kok record khai salai mani o record call viral mani ngai norok nai na kai chai manai bobo haike tam ke salai ke borok belai khna interest ekdom tam hai tam hi sanani abo kuno kok sikri khani bukhungni bisingo kuno kok sikri norok khna ka ngai saimnai ngai kaisa koimung bai song tabu bonorok ani channel no subscribe khai ngai subscribe khai di te like kesri na ta pok di te share khai di ngai phari ba song chung ob video no tabu nai nai le nai Ini tantan di. Ha? Orang pun tantan di lebra. Phun thì chip khai mèo tổ chọt. Ini boleh call kai men tau ta. Bút thế bơi nó có bơi khai cái ta sai sa. Macam tulis. Wah sebenarnya super sih kata. Macam tulis. Ini tantan tau di. Lui giờ phong tổ. Ini apa? Không tổ. Mereka hanya mengutang. Korea. Pasal tiền là mua thùng ăn mua lò của Korea, ăn bát cái nào ăn lò cái mắt. Mà có gì cả. Không có gì cả. Sao? Không có gì cả. Mua cái phải là cái lò cái chọn năng mua cái đó phải nè. Ta. Bữa mua cái này nào mà khai ra pro cái mua thùng bát nè. Ta cái. Insan ba busu tembut ba busu ba. Tembut bersih. Kalau di kain udah muncul. Tak ada. Hah? Tak ada mana. Tamne. Bogu pun tak. Tam tak ada. Yang ni. Nah, ada siapa orang baru mau apa kobo? Soalnya kita pun saya. Aja siapa tak saya. Tahu kan ini. Hingga bayap songnaro khnai man khna a bure besela tamo sakatini belai khna ani bukhungni kok phanji kok liye norok khnai na khangai norok to khna kana norok saiman kana a bure besela tamo salekya borok sikla da tong na tamo tong bobo hai tong belai khna marang ka bini busai saidaman ba bini big saidaman ba borok khogui ta tonglai tongkha ba randi randa da ang to silia haisi ngai norok om hai to mung tong khangai chara sajak borok hai khorokcha khorok nei ni bagino chini tiprasa sara sogu rungo amasa sogu hungkai sogu hima hai omo bongni daraino chini tipra sorok khamyawan chukjak tongo ba ekdom khibujak tongo ngai norok comment khai sari o video ni bisingtei norok share khai ri kobang khai ngai tinin bagi video asung nai bayap song next of fight tong nong ne bagi teibo video kam tubui norok na singi tongi